Nā Poroiha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, e māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Nā roto i te hepetoma nō te ārai i te mau maʻi mānava, ʻua rave te fare maʻi nō Taʻaone i te hōʻē haʻapiʻiraʻa i tāna mau rave ʻohipa, mua i te taʻata e ora ra i te hōʻē ʻati teimaha, i reira atoʻa te haʻapāpūraʻahia te piha rapaʻauraʻa Roucan ei reo farāni. Te rururaʻa i niʻa i te faʻahoturaʻa i te faufaʻa moana, ʻua tupu te ʻahururaʻa o te fārereiraʻa nō te tuatāpapa i te mau tōroʻa nei, nā reira atoʻa te parau atoʻa i roto i te moana, tē haʻafaufaʻa nei tātou i te parau nō te faʻahohonu-roa-raʻa, nā muri iā Tehina Puariʻitei, mero nō te pū Cluster Maritime, tā tātou manihini i teie pō. Ananahi, e iritihia te faʻanahoraʻa Tahiti Fashion Week, tae atu i te 18 nō ʻAtopa, nā roto i taua porotēraʻa ra, e haʻafaufaʻa mai tātou te parau o Jennifer Faremiro, vahine rahuʻa i te ʻahu taʻa ʻē nō taua faʻanahoraʻa. E iritiraʻa i teie veʻa nā tātou nō teie pō, mua i te terepuna faʻautuʻaraʻa nā mua roa, hitu taʻata tei haʻavāhia nō tō rātou faʻahoʻiraʻa mai i te rāʻau taʻero ice nā te fenua Marite mai, nō te tāpihoʻo atu ai i tō tātou nei fenua. Te vāhi peʻapeʻa mau, te tāpihoʻoraʻa o tei arataʻihia mai te fare tāpeʻaraʻa nō Nuʻutānia, te noaʻaraʻa mai te moni, ʻua tāpiti faʻahou te faʻahoʻiraʻa mai i teie rāʻau taʻero, ʻua topa mai te utuʻa i teie pae avatea nei, mai te 2 matahiti tae atu i te 12 matahiti te fare tāpeʻaraʻa, 250 utuʻa, mirioni utuʻa moni, ʻua utahia atu nā taʻata e hitu atoʻa ra i te fare tāpeʻaraʻa, teie mai te pūʻohuraʻa Sam Teinauri. Mai roto mai i tōna piha tāpeʻaraʻa i Nuʻutānia i faʻanaho teie taʻata i teie ʻohipa tāpihoʻoraʻa rāʻau taʻero ice, turuhia e te tahi atu mau ʻauri nō Nuʻutānia, ʻua tihepu rāua i te feiā e haere i te rāʻau taʻero i te fenua Marite, ʻua tāniuniu i te taʻata hoʻo rāʻau taʻero i te fenua Marite nō te faʻanaho te hoʻoraʻa, ʻua haʻapiʻi atoʻa i te feiā i haere i te rāʻau taʻero, nāhea e huna te reira, i roto i te hōʻē pūtē, e amo rātou i roto i te manureva, i reira ʻua parau ia rātou, e huna i te rāʻau taʻero i raro aʻe i te pārahiraʻa, e i muri mai nā te hōʻē rave ʻohipa nō te taiete manureva, e tātara te rāʻau taʻero, ʻia ʻore e ʻitehia te mau mūtoʻi ʻo tiʻa, terā rā i te ʻāvaʻe ʻātete 2024 ra, ʻua moʻehia hōʻē pūʻohu rāʻau taʻero i roto i te pūtē o te hōʻē taʻata i tihepuhia nō te faʻahoʻi i te reira, te tumu i ʻitehia teie huru raveraʻa, ʻua rite auaha ture mai te 2 haere atu i te 10 matahiti fare tāpeʻaraʻa, nō nā tiʻa e hitu i haʻavāhia, 250 mirioni utuʻa moni i ani atoʻahia. I niʻa i nā hitu taʻata i piʻihia teie poʻipoʻi i mua i te terepuna faʻautuʻaraʻa, hōʻē i ʻore i tae mai, hōʻē vahine ʻaita e nohoraʻa pāpū, ʻua maoro i te puhipuhiraʻa i te rāʻau taʻero ice e te ʻohipa teiʻataraʻa, ʻua faʻaʻohipa tōna tino nō te faʻahoʻi i teie rāʻau taʻero mai te fenua Marite mai, i muri i tōna uiuiraʻahia e te mau mūtoʻi farāni, ʻua matara ʻoia e ʻua hapu, ʻua fānau ʻoia i teie ʻaiū, e ʻaita rā i faʻaea i te puhipuhiraʻa i te rāʻau taʻero ice, ʻua tae roa atoʻa hoʻi teie ʻaiū, e ʻua mau ʻoia i te fare maʻi nō te rapaʻauraʻa iāna, te auraʻa, ʻaita i araʻa ra te mata o teie ʻaiū, ʻua tae roa aʻena i te rāʻau taʻero ice, nā teie huru ʻohipa tiʻa ʻore i faʻaʻite, e te ʻūʻana noa teie rāʻau taʻero ice i te fenua nei. Terā nō te mea hoʻi i roto i te mau haʻavāraʻa atoʻa ʻōpani ʻetaʻetahia e tāviri i te mau hōhoʻa, noa atu e mau pāpaʻi veʻa i teie avatea nei nā roto i te ʻōreroraʻa te ʻauvaha ture o tei faʻatae i te mau utuʻa hōʻē o te feiā tei tiʻa atu, tei faʻaʻohipa i tāna niuniu ʻāfaʻi parau nō te tāviri i te hōhoʻa, ʻoiʻoi roa te mau mūtoʻi i te haruraʻa mai iāna i tāna niuniu, e faʻahaʻamanaʻoraʻa, e ʻohipa pātoʻihia teie e te ture faʻautuʻa atoʻahia, niʻa i te faito e 2 ʻāvaʻe i te fare tāpeʻaraʻa, e 500 000 farāne te utuʻa moni. I te pae o te haʻapeʻe i te feiā tei topa i roto i te tahi ʻati manaʻo-ʻore-hia, te tōroʻa ia o te piha rapaʻauraʻa rū i te feruriraʻa, te camp, haʻapotohia nā roto i te reo farāni. Piha teie o tei natihia i te fare maʻi nō Taʻaone. Nā roto i te hepetoma o te maʻi mānava, ʻua tae roa mai te tahi mau taote ʻaivānaʻa o tei tītauhia nō te tauturu i te mau taʻata tei topa i roto i te mataʻi rorofaʻi Chido. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu Tauhiti Taniwa Musan e ʻo Laure Philibert. On va essayer de voir un petit peu comment, voilà, comment il va, comment il tient le coup. Haʻamāmā te māuiui o te taʻata. Te tuhaʻa rahi o te piha rapaʻauraʻa rū nō te maʻi mānava piʻihia Camp Polynésie. Hōʻē taote, hōʻē tuati maʻi, hōʻē tahuʻa mānava, tē nehenehe e faʻaroʻo te mau tamariʻi e te feiā paʻari, tei ora i te hōʻē ʻati teimaha, muri mai ānei i te hōʻē ʻati purōmu, hōʻē hāmani ʻino ra, ʻaore rā hōʻē ʻati manaʻo ʻore hia, mai te mau tino i moʻe i te ʻāfaʻa nō Papeneʻo, muri mai i te maniʻiraʻa o te tahora. Mai tōna ʻiritiraʻahia i te ʻāvaʻe tiunu i maʻiri aʻe nei, 15 taime tō te mau rave ʻohipa nō te ea tonoraʻahia. ʻAita te taʻata i roto i te hōʻē ʻati teimaha e hohora nei i tōna parau nō te mea e mea haʻamā, e ʻaita rātou e hinaʻaro ra ʻia hiʻopoʻahia rātou, e ʻere i te mea ʻōhie nō te ani i te tauturu. Ça complique davantage les choses. ʻIa tupu te hōʻē ʻati, nā te SAMU e piʻi i te camp nō te tauturu te taʻata. Nehenehe atoʻa tā te taʻata e niuniu ʻāfaro atu i te piha. Nā mua aʻe i te matahiti 2021, te tau o te maʻi peʻe Covid-19, ʻaita te mau rāveʻa tauturu i ʻōpuahia. I teie mahana, 24 hora i niʻa i te 24 e nehenehe te mau rave ʻohipa nō te ea e tauturu. ʻIa ʻite te taʻata ē tē vai ra mātou i muri mai ia rātou, tē vai atoʻa ra te rāveʻa rapaʻauraʻa, eʻita ʻōna e vaiihohia i te hiti i mua i te teimaha o tōna ʻati. L'objectif final, c'est à la fois de pouvoir... Te tahi atoʻa fā nā mātou ʻia haʻapiʻihia te nūnaʻa nāhea tītorotoro te taʻata e ora ra i te teimaha o te hōʻē ʻati, e ʻia rapaʻau-rū-hia ʻoia, e ʻia ineine te taʻata ʻia ʻore tōna feruriraʻa ʻia fifi rau noa atu te teimaha o te ʻati tāna, ʻaore rā tā te fenua e fārerei atu. E nō te faʻaineine te reira, tē rave nei te tahuʻa mānava nō Farāni Charles-Henri Martin i te haʻapiʻipiʻiraʻa e piti aʻe taime i te matahiti i te fare maʻi rahi. Piti matahiti teie nei tōna arataʻiraʻa te mau tuati taote tahuʻa mānava nō Taʻaone, ʻia haʻapaʻo maitaʻi tā rātou faʻanahoraʻa o te mau rāveʻa tauturu. I teie poʻipoʻi, te mau tiʻa nō te pū DG2E e te DSFE tei haʻapiʻipiʻi-atoʻa-hia. L'idée, c'est, un, faire de l'enseignement. Teie mahana, tē vai ra teie tāʻamuraʻa rotopū te fare maʻi Charles Perrens i Bordeaux e teie fare maʻi rahi. Prise en charge, protocole. E ʻia fānaʻo atoʻa rātou i tā mātou mau rima tauturu i ō ʻoutou i roto i te tau fifi. Et avoir un protocole aussi de renfort et de solidarité. Te fā, ʻia tere atoʻa te mau rave ʻohipa nō te ea i roto i te mau motu hōʻē aʻe taime i te matahiti, nō te tauturu te taʻata e ora ra i roto i te mau motu, i mua i te teimaha o te hōʻē ʻati. Terā mai te fare maʻi nō Taʻaone, tere roa tātou i te aoraʻi o te peretiteniraʻa i te pae o te Aruta i Mareva, nō te 10raʻa o te matahiti, ʻua iritihia te rururaʻa i niʻa i te faʻahoturaʻa i te faufaʻa moana, ʻua ʻāmui atu te mau ʻaivānaʻa, mau ʻorometua, fatu tei te pahi, te mau tāʻatiraʻa, e te mau tōroʻa atoʻa nō te moana, ʻua tāpeʻahia mai te parau nō te mau tōroʻa o tei haʻafaufaʻahia nā niʻa i te moana, i te pae ānei nō te hāmaniraʻa i te pahi, te ito mā, te fāriʻiraʻa rātere, e rau noa atu. Faʻaroʻo mai ra tātou te manaʻo o Stéphane Pérez, peretiteni teie nō te pū Cluster Maritime o tei uiuihia Moehau Timiona e ʻo Esther Cuneo. On est dans une bonne dynamique, en tout cas, une bonne dynamique. E mea maitaʻi roa te tereraʻa o te ʻohipa, turuhia mai te pū o te mau tōroʻa nō te moana nō Pōrīnetia Farāni. I roto i teie vauvauraʻa, ʻua hiʻohia mai te pae o te haʻapiʻiraʻa, te rauraʻa ia o te mau tōroʻa e vai nei i te pae o te moana, e terā te tahi manaʻo faufaʻa i faʻahitihia, te haʻapiʻiraʻa i te mau tamariʻi i te reira mau tōroʻa mai te tuaruaraʻa ra iho ā. Du maritime, ça s'enseigne dès le plus jeune âge et dès le collège. E nō te tahi mau parau ʻāpī mai roto mai i teie rururaʻa, fāriʻi roa mai tātou ia Tehina Puariʻitahi, e tiʻa teie mero nō te pū Cluster Maritime. ʻIa ora na, Tehina. ʻIa ora na. ʻAhani nā tātara mai nā ʻoe, e aha te tahi manaʻo pūʻohuraʻa, mea faufaʻa ānei teie rururaʻa i teie mahana? Mea faufaʻa roa mai teie faʻanahoraʻa, nō te mea, teie 10raʻa taime i te faʻanahoraʻahia. Teie faʻanahoraʻa, tē vai ra hōʻē faʻanahoraʻa taʻa ʻē, nō te mea hoʻi e te moana i ō tātou haʻatihia. Teie nei tē tītau ia mātou ʻia tuatāpapa maitaʻi te mau parau, nō te haʻamaitaʻi faʻahouhia. Teie tumu parau teie mahana, nō teie faʻaineineraʻa o te mau tōroʻa, nō te moana, nō ananahi. Te auraʻa ia, e aha te mea e tano, nō te haʻamaitaʻi atu ai te mau tōroʻa o te moana? Te mea, nā mua roa, e tītau atoʻa ia tāua ʻia hiʻo maitaʻi, tē vai ra te mau pahi ʻāpī te taime, tē vai ra te mau mauhaʻa ʻāpī, tītauhia ʻia tātara terā ʻūputa faʻaineineraʻa, nō teie mau mauhaʻa ʻāpī. Terā te fā atoʻa o teie rururaʻa, e tē vai ra atoʻa nō teie, nō te pārau, terā atoʻa tei faʻamaitaʻihia i roto i teie pū tā mātou. Nehenehe ānei e parau i teie mahana, tītauhia ānei tātou e haʻapūai atu ai tō tātou ʻite i te pae o te mau tōroʻa niuhia i niʻa i te moana, i te mea hoʻi tē vai atoʻa ra te parau nō te roro uira i teie mahana, o tei nuʻu? Te reira, ʻia hiʻo nei tāua, teie matahiti i maʻiri nei, 84 miria faufaʻa i roto i teie moana tō tāua. Teie nei tē hinaʻaro ra mātou ʻia tuatāpapa faʻahou nō te haʻamaitaʻi faʻahou. Nō te mea i muri mai, tē vai ra te mau ʻohipa nō teie feiā, te mea mau feiā ʻāpī e tae mai, mai tā teie peretiteni tō mātou i faʻaara, tē haʻamata ra teie mau pāpiahi, nō te faʻaineineraʻa ia rātou, nō teie mau tōroʻa ʻāpī. Muri aʻe 10 matahiti, te rātereraʻahia mai e tātou, ʻua nuʻu ānei te parau nō te faʻahoturaʻa i te faufaʻa moana? ʻUa nuʻu maitaʻi teie mau fārereiraʻa, nō te mea ʻia hiʻo nei tāua teie mau fenua haʻati mai teie moana Pātitifā, tē vai ra te parau mai ra rātou, ʻua nuʻu roa Pōrīnetia Farāni, nō niʻa i teie mau fārereiraʻa e te mau ʻōpuaraʻa tei tuʻuhia mai. Teie rā, tē tuatāpapa faʻahou ra mātou nō te haere faʻamua. Ananahi, nō teie rururaʻa te cluster maritime, e aha te tāpura ʻohipa? Ananahi, teie ia pūairaʻa nō teie mau tāpura ʻohipa tei tupu teie mahana, teie nei, teie nei tāʻu e faʻaara atu, tē tīaʻihia ra, nā tā mātou peretiteni e faʻataʻa atu. Tē vai ra te tahi mau parau ʻāpī o tei matara mai? E te ʻō nehenehe e pāhono atu terā uiraʻa, e vaiiho atu nā tā mātou peretiteni. E vai ia tātou i te mahana nō ananahi. E Tehina Puariʻitahi, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā tātou mau uiraʻa nō teie pō, e te tāpaparaʻa mai tā tātou nei veʻa terā o teie manihini, tā ʻoutou atoʻa i fānaʻo mai nā roto i tā tātou veʻa reo farāni. Haere roa tātou i Punaʻauia Homa, i te tuhaʻa nō Taʻapuna, tē tāmau noa ra te faʻatororaʻa o te ʻāuri faʻaruʻeraʻa i te pape viʻiviʻi i roto i te miti. Tāpura ʻohipa teie e ravehia e te taiete Géocéan e te pū Vaitama. I teie poʻipoʻi nei, nō te piti o te tuhaʻa e 500 mētera ʻāuri tei tuʻuhia i te vāhi hohonu, mai tā Merete Atoe ʻo Nicolas Perez e haʻapāpū mai ia tātou. Maoti te hōʻē huru o te reva tano noa i nuʻumarū ai te monoraʻa o te mau ʻāuri faʻaruʻeraʻa pape viʻiviʻi, ʻāfāfā haere nō Punaʻauia, e teie mau uaua paʻari hāmanihia i te polyéthylène. ʻIa ʻore teie tāpura ʻohipa ʻia fifihia, ʻua ʻōpanihia te mau tereraʻa poti i roto i te tairoto. E tātara mātou i te parau, i te ʻōpaniraʻa, nā roto noa mai te tairoto, nō te hōtuʻe nō Taʻataʻa, haere roa i ʻō te vāhi nō Vaipopo. Teie nei rā, ʻōpani ʻetaʻeta roa faʻaʻau pauroa paʻi te vāhi nō tairoto nō Taʻapuna, e te ʻava nō Taʻapuna. Tē tīaʻi noa mai mātou nō te faʻatomo pāpū maitaʻi hoʻi paʻi te ʻārua numera 2, e nehenehe atoʻa paʻi te haʻamatara faʻaʻau. Matahiti 2016 ra, muri mai i te mau hiʻopoʻaraʻa, tē ʻiteraʻahia e ʻua ʻāfāfā te mau ʻāuri tahito faʻaruʻeraʻa pape viʻiviʻi. I mua i te fifi, ʻua ferurihia i te hōʻē rāveʻa pāpū nō te pāruru i te tairoto nō Taʻapuna, e nō te ārai atoʻa te maraʻaraʻa o te feiā e noho nei i Punaʻauia. Il y a quatre parties délicates parce qu'on E maha tuhaʻa tā mātou e haʻapaʻo maitaʻi nei, nō te mea e maha tuhaʻa ʻāuri, mea taʻa ʻē maitaʻi te mau tuhaʻa tātaʻitahi. Te vāhi fifi, te tuhaʻa piti, mea roroa ʻoia, 500 mētera. Tē faʻaʻohipa nei mātou e ono poti, hōʻē poti tāvere, hōʻē poti pārahurahu, e maha poti tūraʻiraʻi. ʻIa hiʻo ʻoe, mea ʻōhie te raveraʻa, terā rā, e ʻere roa atu, tītauhia e haʻapaʻo maitaʻi. Le diable est dans le détail. I te reo o te faʻatere o Vaitama, ʻoiʻoi teie ʻōpuaraʻa i te faʻaoti mai te peu e vai te reva mai teie te huru. Nehenehe e faʻaoti i roto noa mai te mahana nō te ʻārua numera 2, e tē faʻaroʻo mai noa mai mātou, tē tiʻaturi noa mai mātou nā roto paʻi e te météo. Nehenehe atoʻa paʻi te mahana pae nō te hepetoma, e faʻatomo atoʻa paʻi te ʻārua numera 3. Tiʻaturi noa mai vau, e nehenehe atoʻa paʻi te hopeʻa nō te matahiti e faʻaoti pauroa paʻi te ʻōpuaraʻa. Tau hepetoma teie e toe ra nō te ʻāpapa maitaʻiraʻa te mau uaua paʻari i roto i te miti, hou ʻa hope roa atu ai teie ʻohipa. Nā teie ia uaua paʻari polyéthylène e huri te ʻapi o te maniʻiraʻa pape viʻiviʻi i roto i te tairoto nō Taʻapuna. Te tahi atoʻa parau nā tātou nō teie pō, tē hoʻi faʻahou mai nei te parau tēraʻa Tahiti Fashion Week, haʻamauhia e Alberto Vivian, e nō te faʻatūʻati i te mau rāveʻa nō teie tau e te mau faufaʻa tumu, e hiʻo mai tātou te parau o teie vahine rahuʻa ra, ia Jennifer Faremiro. Vahine ʻo tei māʻitihia nō te hāmani i te ʻahu taʻa ʻē nō taua faʻanahoraʻa Fashion Week, teie mai tōna parau tātarahia mai nō tātou e Hotuariʻi Colombani. Teie ʻo Jennifer Faremiro, tamahine nō te fenua nei, tē faʻaineine nei ʻoia i te ʻahu nehenehe roa aʻe nō te Tahiti Fashion Week 2025. Mai tōna ʻāpīraʻa mai, ʻua paʻari ʻoia i roto i te ʻohipa nira ʻahu. I teie mahana, ʻua roaʻa iāna i te hōʻē parau tūʻite nō te hōʻē haʻapiʻiraʻa teitei i te fenua Tanata. Ma grand-mère et ses sœurs. Nō roto mai tōʻu māmā rūʻau e tōna mau tuahine i te hōʻē ʻutuāfare riʻiriʻi. Mai tō rātou ʻāpīraʻa, hinaʻaro anaʻe ʻoe hōʻē ʻohipa, tītauhia ʻoe e hāmani i te reira. Hōʻē ā huru nō te ʻahu. ʻUa ora na vau e ʻua paʻari vau i roto i te parau o te niraraʻa ʻahu. Un peu baigné dedans quand même, quoi. Nō te hāmani i teie ʻahu ʻa taʻa ʻē mau, ʻua tāpiri mai ʻo Jennifer i te taiete Biobaz Tahiti, e taiete ʻāpī teie tē haʻamaitaʻi i te mau tumu meiʻa, ʻia riro atu ei papier nō te hāmaniraʻa i te mau puʻohuraʻa. Biobaz, c'est une entreprise qui valorise les déchets agricoles. Biobaz, ʻo te hōʻē taiete teie e haʻafaufaʻa nei i te mau pehu nātura, mā te faʻaʻohipa ia rātou nō te hāmani i te papier. Hāmani atu ai te tahi mau pūʻohu ānei, mau vairaʻa huru rau. ʻUa faʻafānaʻo mātou iāna, teie huru raveraʻa, ʻua fāriʻi mātou iāna i roto i tā mātou pū. E nāna atu ai i faʻaʻohipa mai tāna i feruri. Et voilà, après, elle a fait à sa sauce. Nō te faʻanehenehe atu i teie ʻahu taʻa ʻē, tē faʻaʻohipa nei ʻo Jennifer i tōna ʻite i te nānaʻo pārau. Je suis la mode un peu partout dans le monde. Tē ʻāpeʻe nei au i te huru raveraʻa i te ara, e mea au roa nāʻu te mau raveraʻa taʻa ʻē. E iāʻu nei, mea au atoʻa nāʻu e haʻamaere i te taʻata i roto i te mau faʻaʻiteʻiteraʻa ʻahu. E inaha, e vahine nānaʻo parau atoʻa vau, e rave ʻāpiti ia vau nā huru raveraʻa. J'accorde ça avec de la nacre. Oui, oui, oui. Oui, j'ai vu. ʻUa ʻite au tāna huru raveraʻa ʻaita i hope roa, e tē tīaʻi nei au te ʻahu, ʻia oti anaʻe mai. Justement de voir le résultat. E faʻaʻitehia teie ʻahu i te ʻāruʻi poroteraʻa te Tahiti Fashion Week i teie mahana pae e haere mai nei. E faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa haʻamanaʻo, mai te 16 tae atu i te 19 nō ʻAtopa, e tupu te faʻaʻiteʻiteraʻa puta i niʻa i te tahua nō Toʻatā, tumu parau tāpeʻahia mai teie matahiti, e ananahi ia, teie te 25raʻa o te matahiti ʻa faʻatupuhia ai teie faʻanahoraʻa, tāpapa-rahi-hia e te taʻata, mai te ʻōmuaraʻa mai hau i te 300 feiā tāparau nō te fenua nei, e nō te ara atoʻa mai tei ʻāmui mai, e 700 puta tei neneʻihia, e 63 motu tei fānaʻo i te faʻaʻiteʻiteraʻa puta, te mea faufaʻa nō te tōmite faʻatupu e te hau fenua, ʻia fānaʻo te feiā taiʻo nō te fenua nei i te mau puta ʻanaʻanataehia e rātou. Teie mai rā te manaʻo o Roni Teriipaia, faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa, uiuihia e Naya Bennett. ʻUa riro teie nei mauhaʻa e rāveʻa pāpū nō te hōroʻaraʻa i te hiaʻai, e te faʻanahoraʻa i tā tātou mau tamariʻi. Parau mau, teie tau, tē vai ra ia teie mau rāveʻa a te natirara, ʻua taui, ʻua nuʻu te tau i mua, terā rā, e tiʻa i roto hoʻi ra te mau fare haʻapiʻiraʻa, e te mau ʻorometua ʻia hōroʻa te faʻanahoraʻa i roto i te mau tamariʻi, nāhea. Mā te faʻaʻohiparaʻa ia i te huru o tā ʻoe faʻatiʻaraʻa, te huru o te haʻafaufaʻaraʻa i te puta, nō te mea ʻia faʻanahoraʻa anaʻe ʻoe i te mau tamariʻi, e ʻapo maitaʻi mai rātou, e hiaʻai tā tātou e hinaʻaro, e te fā tā te mau ʻorometua hinaʻaro ra e faʻatupu i roto i tā tātou nei mau tamariʻi. ʻUa riro atoʻa teie e faʻaiho faʻahou ra i tā tātou nei mau tamariʻi i tōna parau i roto i teie nei Moana Nui a Hiva. Terā faʻanahoraʻa tā ʻoutou e tāpapa atu ia i teie mahana maha. Terā homa, nā te atoʻa parau e faʻahope roa i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou. Roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni e haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.